Hello lawmte, dam kim tek hiam? Tangthu tomno khat genna hong nei nuam ing. Hih tangthu kon gen ding ahih leh nute ni hong piankhiatna tangthu hi ding a, hih nute ni hong phuankhia kua mi nam hi a, a min bang hiam cih i kumsuk khawm ni. Nute ni a phuankhia nu in Philadelphia teng Anna Jarvis a kici mi ahi hi. Amah pen 1864 kumin suak a, mit khuamu lo sanggam khat bek nei hi. Leitung ngeina bangin it le ngaih nei hi napi a it masak pen tawh hong kiteng thei lo hi. A it masak pen tawh hong kiten thei loh manin pasal nei lo dingin khentat hi. Nuntakna lungmuanna zumpi Life Insurance ah na sem hi. Kum 41 a phakin a nu in sihsan ahih manin mit khuamu lo a sanggamnu kem dingin nasepna pan tawlnga hi. Anna Jarvis in a nu tangsapnate hong nak phawk lua mahmah ahih manin nute phawkna ni bawl dingin hong gel hi. Hong ngaihsunsun a, USA gam vaihawmte tungah ngen zelzel hi. 1908 kum May ni 10 ni-in biakna lamah hong kizang hi. 1914 kum ciangin US gambup zat dingin America President Mr. Woodrow Wilson makaihna tawh Parliament kikhopna panin May kha nipi nihna nute ni a zat dingin khentat uh hi. Hih hunin nute phawkna om dingin Pakkualkang Weitz Commission kizang ding vaihawm hi. Mi khempeuh in hoih kisa in kipak ta ciat ahih manin a sawtsawt ciang summet bawl nadingin kinei hi. Anna Jarvis heh lua ahih manin 1925 kum nute ni kikhopna ah pakkual pen summet bawl nading hi lo hi, ci-in hong kitom gawp a, a tawpna ah palikten thongah kum uh hi. Thukante in thu a dot uh ciangin hih pakkualkang pen kei tupna bangin kizang lo hi. Ka phot bang kisik phial ing cih za dongin gen khia hi. Pakkualkang summet bawl nading hi lo hi, cih a gen kawikawina hangin kum 60 a phak ciangin hai lawhin hong sih lawh zawzen hi. Nute ni pen biakna bek ah hi lo, ki-ukna lamah zong kizang hi a, tu-in ei kiangah zong kizang den ta hi. Numei in innkuan suak thei lo hi. I nu i pa tawh i nuntak khop sungin nute kisapna kiphawk kha lo hi. Nute om lohna bangkua pen bu a nei lo vasa hon omna tawh kibang hi. Nu tawh tagah kici loin pa tawh tagahte tagah hi kici hi. Nute ni pen a sisa nu phawkna hi. A nungta lai nute pen vakna kisam hi. Kawlte thucin ah na nu a sih ciangin kah kei inla, a nuntak lai-in vak in ci hi. Tua hi a phamsa ningtui hong tulh sangin ka hin lai ningtui tulh aw, ka hin lai-in albang kah aw, thangvan ah hil ding hing e hong ci ding hi. Hih munah hoih ka sak le thupi ka sak ah nute ni pen a sisa nu phawkna hi. A nungta lai nute pen vakna kisam hi. Hih pen mansa mahmah ing. Ei Zomite diakdiak bang i sih khit ciangin ah kiphawk sansan, kikah sansan in hi lo hi. Kawlte thucin hoih sa mahmah ing. Kawlte thucin ah na nu a sih ciangin kah kei inla, a nuntak lai-in vak in ci hi. Tua hi a phamsa ningtui hong tulh sangin ah ka hin lai ningtui tulh aw, ka hin lai-in albang kah aw, thangvan ah hil ding hing e hong ci ding hi. Hih tangthu gen tua zah tawh khawl bawl ni, mailamah a ban zom toto ni, tangthu tuamtuamte. Lungdam.